Hola. Voy a mostrar mi cara al menos que tenga 2 suscriptores. Tengo un gato, pero no lo puedo meter en mi casa. Parió dos gatitos. Entonces, ¿qué les parece? ¿Quieren darle un like y suscribirse a muchos de mis canales? Si queréis ver a mi gato. Si queréis suscribirse a mi canal, a mi canal por mil millones de suscriptores, si me da el botón de oro. Muy bien, ¿qué dice? ¿Quieren darle un like? Muy bien. Estoy aquí en el cuarto de mis padres. Ellos salieron, pero yo estaba aquí viendo la televisión. No sé. ¿Qué? El torubán del tiempo. Ese es peor. ¿Qué? No he dicho nada desde un tiempo que estaba viendo la televisión. ¡Cuidado! ¡Pepe! Ramírez. Ahora todos eran una mierda. Ay. Veamos todo el capítulo. Bueno, eso es todo por hoy. Chao.